Maka aku, Aprianto Francisco Simbolon, mengambil engkau, Sae Yuliana Lisnawati Hutapea, menjadi istriku yang terkasih dan satu-satunya. Aku berjanji untuk mengasihi engkau sebagaimana Kristus mengasihi gereja-Nya. Aku menyerahkan diriku dengan dirimu seumur hidupku. Aku memberikan cincin ini sebagai tanda ikatan janjiku, akan aku meteraikan janji setiaku dalam nama Allah Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Aprianto Franciscus Simbolon, aku juga percaya akan pilihan Allah yang sempurna atas hidupku untuk menjadi istrimu. Aku berjanji, aku, Sae Yuliana Lisnawati Hutapea, menerima engkau, Aprianto Franciscus Simbolon, sebagai suamiku yang terkasih dan satu-satunya. Aku berjanji akan menghormati engkau sebagaimana gereja tunduk kepada Kristus. Aku menyerahkan diriku dengan dirimu seumur hidupku. Aku berikan cincin ini sebagai tanda ikatan janjiku, dan aku materaikan janji setiaku dalam nama Allah Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Ya, di hita na mardongan tubu Hutapea. Dison ma hita manjalo raja ni amangborunta, Raja Simbolon, dison ma annon nasida hundul. Gabe tulang. Molo nunga rade hamu raja ni amangboru, hami pe nunga rade manjalo haroromuna. Masuk ma hamu raja ni amangboru, tonga ni bagasna. Mauliate raja ni. Masuk ma amangboru. Di rumah masuk. Sempit ya. Ya. Jadi gimana ini? Nah, gitu, gitu. Langkah ke sini. Ini di sebelah sana. Ya. Ke depan dikit pengantinnya. Oke, maju dikit. Pengantin maju. Ini udah copot dulu ya. Ini, saku. Nah, pelan-pelan aja. Yuk. Oke, tahan. Yuk, lihatnya sini, lihatnya sini, lihat sini. Senyum, lihat sini, senyum. Senyum, senyum. Ya, oke, sekali lagi senyum, oke. Yuk. Salim, salam, salam, salam. Salam, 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 salam. Ya, cip, cip, cip. Yuk, ya, tahan. Senyum. Ya, oke. Oke. Yuk. Bunganya kasih. Yuk. Ya. Mundur kudu nang. Biar jalan. Lihat sini, lihat sini, lihat sini, lihat sini. Lihat sini, lihat sini. Lihat sini. Senyum. Oke, masih. Oke. Dah. Ya, salam semua, salam. Masuklah, masuk semua. Masuk, masuk semua. Masuk. Ya. Jalan. Salam. Nah, masuk semuanya, masuk. Oke. Surabut tong dia muncul. Dia masuk. Ya, salam, salam. Nah, masuk, masuk. Udah jalo hamu, dia boru nami. I do. Pariban i. Atur muat ka pariban i. Boru, boru. Jalo hamu, hami tondok tau. Boru, boru. Buat hamu. Jalo hamu ma. Ya, kalau dia nasi nama putih. Isot do, las isot do tong. Iya, iya, iya. Au pe hutul bato. Pengantin di mana? Ayo, pengantin. Gabe alang dibaen gabe ni. Oh, tarida. Ya, tarida tong amang. Boleh na hamu baru tarida ujung, tarida bu. Jadi songon i ma di hamu raja ni hulahula nami, tulang nami, raja i Raja Hutapea. Parjolo mauliate ma di Tuhanta Debata, ala tongtong diiringiring diramoti do hita, boi hita pajumpang marmasa pangkuku di bagasan gedungna berbahagia on, di bagasan hahipason. Hita keluarga besar hamu raja ni hulahula nami Hutapea, hami raja ni parngoluan, raja ni hulahula. Pomparan ni Amang di ulaonta naung salpu. Ima songon na laho mamuhai ulaonta di bagasan sadari on. Dison hami ro raja ni parngoluan. Ima songon mamboan sipanganon na tabo di tubu sipanganon. Ra dok do raja nami namborumuna patuduhon hami. Molo laho hamu tu jabu ni tulangmuna i marsiboanboan hamu di nasida. Di bagasan jolo raja nami. Asa parjolo ma jolo disiga di raja i na tulang nami. Asa jumolo sipanganon hita asa lanjut manonton pangkataion na hupasahat. Boti ma tulang. Mauliate ma di Tuhanta di asi dohot di holong ni rohana di mangihut ni ari on di ari na lambok on. Dipapungu hita di bagasan dame holong dohot las ni roha na sian Tuhanta i. Suang songon i ma nang di hamu raja ni amangboru nami Raja Simbolon. Nangkiningan tutu didokkon hamu ulaonta di bagasan tingki on naeng mamuhai ma hita. Hubereng hami adong do dison diboan hamu siboanboanmuna. Di hamu boru nami sigat hamu jo na minuan ni pamoruon marga Simbolon. Hamu. Nah, lengkap be amang. Lengkap be. Nah, lengkap. Jadi amangboru, nga sigat boru nami be, mansai uli do na denggan do na binoanmuna on, alani partingkian pasahat hami ma tu hamu na boti. Gabe ma tulang. Jadi na roha nami mangarade ma raja i. Na uli. Asa ro hami pasahathon siboan nami, boti ma. Mauliate. Hita na mardomu tubu. Tarlumobi hasuhuton on. Jongjong ma hita asa tajalo na minuan ni pamoruonta raja i Raja Simbolon. Pegang mama aja ini. Ya. Jadi songon i ma di hamu hulahula nami raja i Raja Hutapea. Di ari na uli, di bulan na denggan, di taon na bersejarah on, puji Tuhan, sude do hita tumpu marlas roha. Pomparan ma i na pinasahat ni Tuhanta Debata saluhutna angka proses ni ulaonta. Di bagasan ni on dison ro hami raja ni parboruonmuna. I ma songon na mamboan indahan na las dohot mardongan tutur sipanganon. Rajanami raja bolon. Molo tung pe songon on na boi tarpasahat hami bagasan tingki on tu hamu hulahulami raja i Raja Hutapea. Didok ni natuatua, manuk sian bagan manjoto, martaruari di atas bordian. Horas ma raja i na manjalo, horas muse ma hami na mangalean. Oke, hami rajanami. Ima tutu. Di hamu pamoruonnami, boan hamu sipasahatonta, mulai di Simbolon. Yuk, ke Pauma, Bro. Dia ma, jadi mangulu. Suang songon i do di hamu raja ni amangborunami, raja i Raja Simbolon, di tiur ni ari on, di ari na lambok on, di las ni rohanta di bagasan ombas on. Dison ro do hami raja ni hulahulamuna, Raja Hutapea, di bagasan manogot on, naeng pasahatonnami ma dengke sahat, asa sahat ma na uli, sahat ma na denggan, dengke na mokmok, sai asi ma roha ni Debata tutu, lam tu tambana ma angka silas ni roha, suang songon i dengke simudurudur, udur ma hita saluhutna nang hamu tumundalhon tu toruan, laho mamuji pasangap Debata, huhut mangalului angka na ringkot di ngolu siap ari. Molo tung songon on pe raja ni amangboru pasahat hami, asa dohonon ma songon na nidok ni situatua, tintin na tinompa, golanggolang pangarahutna. Tung songon on pe raja ni amangboru na hupasahat hami, sai godang ma pinasuna. Ima tutu. Dalam ma. Kursi, baen hamu jo dison kursi dua. Penganten dua kursi. Songon i ma di anggi niba. Ala naeng pamudaonta ma borunta. Na naeng dohot helanta. Ala ni i asa paborhat ma borunta tu na manopot ibana. Horas jala gabe ma ibana dohot. Jok ma dengke na i, lema tinanguda i. Ya, dua. Akuanya, akuanya. Ayo, Bu. Ayo. Kemarin keluarga Simbolon. Itu ma. Laon, dari on. Juga. Denggan-denggan ma ho di keluarga ni Simbolon. Nah, cepat-cepat jo. Nah. Tangan, dua pintu dua di, baru di hela, baru Martina. Kita aja, jangan banyak. Nah, tolong cuci tangan. Gitu. Nih. Aqua ke sini aja nih. Itu buat minum. Udah, udah, udah. Udah di sana. Cuci tangan. Udah di situ, udah di sana. Udah di sana aja. Ini udah ada minumnya. Udah ada minumnya. Ah, udah pergi dulu. Dikit, dikit. Mas, rumah, rumah. Mas, duri nih. Duri nih, Bang. Duri tuh. Enggak. Cepat-cepat, Con. Nggak ada. Nggak tahu lah, tunggu itu. Lama dah. Aku mangalian, aku mangalian. Aku tuh mangan sidi. Lu kena coba itu. Oh iya. Boru, kamu coba orang, kamu di. Oh, nggak sih dia hobi. Orang. Nggak sih dia hobi. Tolu kali, ya. Tiga kali, ya. Nah, coba. Dikit aja, Sarah. Dikit aja. Yo. Sehat. Bang, nak culang di julung. Bang. Nak culang. Resonari dulu kena pulang. Ada yang berbagi dulu ke sonari. Sangat main. Terus gimana deh? Jangan tegang. Relax aja. Rumah tangga yang baik-baik. Pengantin berdua ya. Pengantin sini aja. Ah, masih dianuin. Tunggu dulu. Nah, tangan diri. Itor godang baen lunak pola e. Ah. Anu sih, gak sasak. Horas ma, horas ma, horas. Ah. Ibu mau masak kan. Sama gue. Rela yang jadi yang baik, yang takut akan Tuhan dan menghormati orang tua. Amin. Horas. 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 Oke. Sini aja, Bang. Masih bikin dua mungkin. Di sini aja. Sini aja. Jadi, ala hami do tutu na ro ate, atulang, tamiang, tamiang, pas panganan, marbilang tamiang. Jadi songon i ma, hamu na dua, dos ma rohamu. Tamiang pas panganan. Yang dituju. Jadi mauliate ma di Amanta Raja, torang songon sipanganon hita, asa tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Gok puji-pujian tu pasahat hami tu adopanmu ale Tuhan. Ala nga hilala hami di pangedeng-edengmu. Di saluhutna pinasahatmu sahat tu apala tingki on ale Tuhan. Boi hami marpungu, i ma hami na marhula-hula boru, Raja Simbolon dohot Raja Hutapea ale Tuhan. Tuhan, tangkas diboto Ho di parpunguan nami on. I ma ale Tuhan na mamuhai hami, ulaon nami di bagasan sadari on. I ma na laho manjalo pamasu-masuon di anakkon nami, i ma dohot na laho sahat parongan nami. Marhitehon naposo be ale Tuhan. Disi Ho ale Tuhan, sian inganan on ale Tuhan. Dongani ma hami di pardalanan, sahat tu joro be ale Tuhan. Sabungi pardalan saluhutna. Nami sijolo-jolo tubu na so maralo joro hami ale Tuhan. Tuhan, tongkin nai masipanganon ma hami ale Tuhan. Jumolo jama masipanganon on ale Tuhan. Asa mangkorhon hahipason on tu pamatang nami. Asa margogo hami mangulahon siulaon nami. Di saluhutna ale Tuhan, nang di pangalaosan ni ngolu nami, jolo sesa ma i ale Tuhan, asa tama hami manjalo angka pasupasu na laho sipasahatonmu tu hami. Antong hupuji hupasangap hami ma goarmu, marhite Jesus Kristus Tuhan nami, mauliate ma di Ho. Amin. Amin. Songon i ma di hamu raja ni hulahula nami, raja ni Hutapea. Asa sititik ma inna sigompa, golang-golang pangarahutna. Molo tung songon dia pe na tupa raja nami, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Marjomon ma hita raja nami, parjolo ma. Parjolo ma raja tulang. Enggak, memang benar. Nanti belum diberkati. Sekarang suap-suapan. Pakai tangan, weh. Karena tangannya ada ini, kuku. Ada kukunya. Bawa, ayo, pelan-pelan aja, pelan-pelan, pelan-pelan. Yo, sini. Ya. Oke. Sip. Udah, lanjut aja. Udah, kamu udah jadi ikannya kan? Terusin pengantin. Goyang. Mahal ya, Bang? 755. 755. Enggak, udah aja. Makan lagi, Bang. Kita harus segera berangkat. Oh, 7:30 aku dari sana. Ini apa, Bang? Ini. Ini mah hulu-hulu. Itulah. Kambing. Nah, bagaimana? Nah, dia ke, nah. Vera, ambilkan dulu daging sama mereka. Lemak, lemak, foto-foto. Apa namanya? Itu daging ini, ini sih, dah. Mau? Iya, Bu, ya. Oh, dari Surabaya ini. Baru ya. Ini gimana? Ini. Berarti parduaanmu ma komisi Simanjuntak ini. Oke. Sehat dong, HKJP. Pada pedangnya. Boru Purba do au, Nyonya Pagita do au. Tes Pahuta. Saputa Mambuka. Oh, anu, mama kata, mama juga. Oh. Berarti na i do nuaeng i, na boru nami i. Na boru nang na bangku si do tong lao muli. Boru Panjaitan. Olo, olo. Keluarga Simbolon, boru, bere, asa marnatampak ma hita dison. Mamereng hita tu partingkian, amang. Dison ma hita marnatampak asa borhat hita tu gareja, jolo martangiang hita. Dison ma hita marpungu jo. Jadi songon i ma marhulahula, mauliate ma di Tuhanta Debata. Ala diramoti do parpunguanta di bagasan manogot ni ari on, di bagasan hahipason. Sian na mamungka sahat tu na manongai, sahat tu na simpul hita marsipanganon, raja nami. Nangkiningan i nunga tung simpul hita tutu marsipanganon. Songon i ma na tu panabuan nami, raja nami. Molo tung na hurang lobi pe na boi tarpasahat hami, songon i dope na boi tarpasahat hami, raja nami. Tingki na i sibutong-butong, godang sipondi-pondi. Pamurnas ma i tu daging, saudara ma i tu bohi. Sipasindak panangihon ma i jala sipainang holi-holi pasu-pasuon ni Amanta Debata di hita saluhutna. Asa dohonon nami ma songon dok ni tua-tua. Asa tintin na tinompa ma inna tutu, golang-golang pangarahutna. Molo songon i pe na boi tarpatua hami, raja nami, somba ni adat, somba ni uhum nami tu hamu. Songon na mamuhai ulaonta di bagasan bodari on. Sai Tuhanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Songon i do nangkin dengke sitio-tio, dengke sitaat dohot dengke sibodurudur na pinasahatmuna. Nunga tung las roha nami, marolop-olop tondi nami, raja nami. Ba, di bagasan on nang hami pe dohonon nami do mandok mauliate tu Amanta Debata. Di panganon songon dengke sahat, dengke sindak, sian di patupui panganon nami, saudara tu, sipasindak panangihon ma i di hami, jala sipainang holi-holi. Partutungan ni natua-tua, laos na martambung na tutu, horas ma hami na manganhon, raja nami. Sai lam bagar ma di hamu na manganhon. Di bagasan ni on pe, raja nami, ndang na pola ganjang be hita marhuling-hulingan. Tangkas do songon hata na suhuton i, proses ni ulaonta ma na patupa. I ma songon na mamuhai ulaonta di bagasan joro. Ala laho mangalangka ma hita tu bagasan joro ni Tuhanta. Asa tongtong ma raja i na mambuat, na mambilang tangiang. Asa tung anggiat horas hita di pardalanan sahat tu bagas joro ni Tuhanta. I ma songon na mangiringkon anak nami dohot boru ni raja i na calon parumaen nami. Sidok boti ma hami, raja nami. Mauliate ma raja ni amangboru, di buha ni ulaonta di bagasan manogot on, di naung simpul hita marsipanganon. Dohonon nami ma tutu, di sipanganon na binuanmuna i, amangboru, nunga tung bosur hami manganhon. Manumpak ma, hipas ma hami, hipas ma hamu na mangalean, hipas hami na manjalosa. Songon i ma raja ni amangboru, molo tung pe songon i nangkiningan, dengke simudurudur, dengke na tio, dengke sahat na boi pasahat hami tu hamu. Asi ma roha ni Tuhan, sai sahat ma na denggan, sahat ma na uli, manumpak tu angka na uli ma parsaoranta di bagasan ombas on. Alani i raja ni amangboru, ndang pola ganjang be hulala, ala na mamuhai do hita di ulaonta. Alani i, di buha na uli ma on, buha na denggan, di bagasan ulaonta na sadari on, asa Debata na mamasumasu ulaonta sian manogot on, di parsitongaan sahat tu na simpul annon ulaonta di gedung. Alani i naeng borhat ma hita tu bagas joro ni Debata, laho mangudurhon anak dohot boru ni huria i, tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Ale Jahowa Debata Amanami, marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, mauliate, pujipujian dipasahat rohanami na pungu tu jolo ni patmu. Di asi dohot di denggan ni basamu na sai tongtong manguduti dohot mamasumasu ngolunami ganup ari ganup jolo. Mauliate Tuhan, di asi ni roham dipasada Ho hami na masihaholongan, na marhulahula, na marboru, keluarga Hutapea dohot keluarga Simbolon, di dos ni rohanami dohot di pasupasum ale Tuhan, naeng udurhononnami ma anak dohot boru ni huriami, i ma borunami, na naeng gabe parumaen ni pamoruonnami marga Simbolon, ianakhon nasida anak nasida, na naeng gabe helanami. Ale Tuhan, boanonnami ma nasida tu bagas joromi, laho manjalo pasupasu mardongan saripeon, marhitehite naposom di huriam na badia i. Asi roham Tuhan, ampehon ma tanganmu na gok tondi, gok pasupasu, gok dame dohot las ni roha i, asa tarpasupasu nasida, jala marlas ni roha nasida, dung dijalo nasida pasupasu parsaripeon na imbaru marhitehite naposom di bagas joromi. Alani i ale Tuhan, naeng udurhononnami ma nasida laho mandapothon bagas jorom. Asi roham, sai dongani hami di pardalanan, asa tolhas hami tu bagas jorom, sonang so hariburibuan di bagasan las ni roha, laho manjalo huhut manguduti angka ulaon na pinatupa ni huriam. Ale Tuhan, urasi ma hami sian angka dosa pangalaosionnami, jala pasupasu ma ulaonnami manipat na sadari on. Pasingkop ma Tuhan tangiang pangidoannami on, di bagasan goar ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hita saluhutna. Amen. Amen. Horas ma hita. Horas. Ya, langsung ma hita borhat. Jadi, di jolo ma pengantin ate. Di jolo ma hita, di jolo ma nasida. Sada jumpa.